Tunggal summer season, gagangi laeng abumara ti temperatura di kadandanuman arason met ano paminsan, mapaspasamak ti fish kill. Kastoy ti kang runaan na sitwasyon ti karayan anak ipatakderan di fish cage iti barangay Pragata si Chubongro iti ili ti pasukin. Ita panawen, dakkel pa iti bimabaan ti level ti danom. Ngem malaksid iti panawen ti kalgaw, mapapati nga adda pa iti sabali arason a posible nga addamang pakaro ti sitwasyon. Basar ka diti agtagikwa ti fish cage na bara ti temperatura ti danom gaputa saan nga agayos daytoy. Patsyenda a maysa ka diti kang runan a rason ket iti pan nakasarra dagiti dua a puyupuyan a pagserekan ken pagroran kuma ti danom. May samet ka diti epekto na ket iti saan a napintas a panagdakkel dagiti lames. In request mi idi nga ma-open ko tapno lang dagiti taraken mi nga ikan kada iti crabs ken shrimps napintas ko mati kwa sir dumakkel da ko mga nasaya at ngem itatametten gaputa napudot ti danom ken hanaag nante stagnant water nga roden ado tinatay sir dagiti pukok mi handa pay uned di makkelen sir iso nga digi jay customer mi nga dati nga agor order kada kami medyo bimasit tinasupplyan min sir. Kinumpirmaran Metro Municipal Agriculture Office nga adda ti epekto na ti temperatura ti panagtalineed nga stagnant ti karayan iti barangay Pragata. Kunada na i-report kadakwadan ti sitwasyon ken imununan a pinasyarda ti lugar. Patsyent ti Municipal Fishery Coordinator ang malapedan ti fish kill ken nasaysaya at metlaing ti panagdakkel ti lames no agayos ti karayan. Kaputad damit ni Apo Kapitan idinapangkam nag-interview sir, imbaga kanya na mabalbalin, makasarita ni Apo Mayor, kindekas namit nagiti konseyo ti SB, ti kami ti agriculture nga mabaling nga tulungan da kami. Deti sir, kuna deti may isang agpispis cages, kuna na kanya mi, mayat ko mamam no, ma-open deto'y pagnaan ti danom. Pero the problema sir, nga imbaga datadakan may isang nga balay, nga iso ti mabaling ko mga pagnaan sa DJ Bakho nga pangkwadag kin DJ anti akflo ngem kaslahan na kayat sir nga iso ti maysa nga madalanan ente kwata into kanno adda tudtudo na nadabagbagyo na DJ to kan iti pagnaan ti danum sir. Numan adda ti sabali pay a pagsapulan digiti residente ti nasa o lugar, kuna ti Municipal Fishery Coordinator ang nasaysaya at metlaeng no masolusyonan ti problema ang makaapektar kaditi agtartaraken ti lames. Digiti daduma sir digiti construction workers kada ko nga maddape diti may sa livelihood da sir nga diti iso ti agluto dati asin ken diti ag package da pay ti unnok ngem napimpintas lamin ko maser nga talaga no adda pa nagflow diti danom tayo ket sape ko mata ni Apo Kapitan ken diti kagawad maalukoy dan tumet lang diti may isang pamilya ti may isang adda dia apo nga bagada nga han nakayat apo nga pa-open day chay nga talaga. Digiti fingerlings na ipaay kadigiti taga-barangay Pragata manipod iti pasukin LGU, Baba Enti Farm Sea Livelihood Project. Kabiyatan na iti kaadami iti barangay Pragata, awan digiti nakita mi anatay nga ikan. Nung kasta kuna digiti agtagikwa ti fish cage nga addan tinapasama ka fish kill kaditi napalpalabas a bulan. Inayon da napilitan da pa iti ag-harvest tapnon laeng saan na mamimpinsan ang masayang tinagbanduganda. So nga in report mi ken ni Ma'am Glenda da Ma'am Dayan yan ta DA. Kunada harvest nyo langen kagawad dagiti kuan kasi kaysa tamatay met di kay pala harvestin kunada ngem kaslang masayangan kang marud ma'am ta syempre hampay una nga di makkel iso nga kuha ko nami ngem gaputa kas jay meten sir kapilitan nga nag-harvest kami kidi Holy Week ta kuan tapno lang makakuha kami jay income mi manayunan met jay income mi no kwa sir. Kapoy iti agdama sitwasyon, sumagmamano ka digiti residente ti agsarsarak ti pagremedyoan kasi ti panagkalap iti kabaybayan. Ngem ti may sapi a problema, saan nga agnanayon nga adda ti matiliwan da alames, ken nanginapay laing ti presyo ti petrolyo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.